কাঞ্চনপুর তে পানিসাগর ni je ঘটনা o ঘটনাটি ত্রিপুরা হাস্তিনি যত ত্রিপুরা সারকনো খা বিসিঙ্গ kok sunglai tongo hekeba kha bisingo kok achaijak je tamung ungkha chini takuk Biswajit Deborma bwtharjakmani bomohai obosthao tong kebo Tripura hasteo tabukbo srai a ঘটনা tamo sawi khnarinai kwrwini bagwi ang tini live o phaina musing eto difano ma phaika jotono no phung kaham actually Biswajit Deborma fire service chakri khlani chini takuk je babe bwtharjaka abo Tripura hasteni joto borok no nukbaikha tei mokoltui muktui yorkha anibo manle belai kheno khao kha khamjak bini family no ani khaksangma yafaro te kha khama yafaro ke phadi norno omose sai khnane musungo je exactly tabuk jaratui o case tamung kha bontui hai obostha o tong ang niji o nagorik suraksha moncho te miju convention ni against belekene condemn khlayo bongni a tongmung chamung rokno nugui borok jebabe sini borok no sai omo haike butok khlaigi bwtharmani rok aboni bagui ang usukang ni simino SP bai bongni Unokoti North Dolai joto SP bai na ang continue kok sawi tongo norok tamo khlaikya present status tamo ang borok bai kok sawi tongo piaba kebo srai kai sai khnari naikri exact tamung kha tabuk tamo obostha o tong ang amono se normal sai khnari nayo abongke jedino takuk Biswajit omoke brutally dol kha omo haike wak no buma musuk no buma haike bwtharjakha adino no police ni ngui borok somoto case kaisa manakha karon somoto case nai ke abo police ni against olosung kok sanai borok saimano abon bagi borok somoto case najak somoto case hingka amono je কোনো ঘটনা omo haike beaini babe 144 দ্বারা রিজাগো কোনো ঘটনা উংখা অথচ কেবল FIR খাইনাই গ্রই ঘটনানি এগেইনস্ট আফ্রো পুলিশ নিজিনো আর কেস নো রেজিস্টার্ড খাই মানাও abnono somoto case hino ge SP bekok salaimani SP saga sar somoto case najak ge abuni agulobo usukangni ঘটনামো abuni agulobo mia ang toise SP bekok saka ge bo saka sar somoto case to nakhano ge mia bo fire service ni bongaroni je in charge bonobo kaisa FIR khlairikha ge total tabuk duita case ungjak ang SP no okokno saka je norok o koyekdin ni bisingno dakti step nai angke sung lamo nongkhorani baidong nai aboni bagui jei o ঘটনা bai kwrwngjak haikeba jorito borokno dakti khe arrest ma khlainai dakti arrest khlai angke chung Tripura hao o Tripura sa hinjaknai rok sung naisingui tonglak sara Tripura bepino sung amti hai ঘটনা no selengui sung lamo nongkhornai karon o jaga nai manorok bahai khlai chini borok ekebe chini takuk Biswajit no bwtharka pal khai kodai bulawi ang bono okko saka Tripura rajyo omo hai
ঘটনা নু কাহিনী আং এসপিনি সংকা বনি জিবো সাবা আমহাই বিনি 52 years চাকরিও আমহাই ঘটনা নুগিয়াখো বে নুগিয়াখো হংkai nung tam khaitong dakti abono step nadi nangkai जों tik kubuni upor mohol bai bo जों koksanai tobo dakti जों nung step mananai SP ano mobile phone okong no sakasar जों dakti no step nawi tongo inya Tripura ni obostha hamia ngnai ni borok saka takuk subol koloi saka justice ni bagui kaham khe demand ma khlainai jotono au takuk song norok sau justice ni bagui no जों samung khai tongo ge u je borok 16 tarik ni simi jebabe strike khlaika Kanchanpura afroni simi no ang DG bai bo continue kok sai tongo fia jotono no live o phaioi sajaknai kok gya aboni bagui joto kok no live o phaibo sathok gya ni bagui ang live o phaijagya sangbadik sonnmilan bo khlaijagya ge je khlaina nangmani step abo ang nijini ngino khlai tongo ge tabu kokai o action o je bunai rokno heke nagorik moncho te miju convention ni je neta rokno dakti khe romui jelo danani a ব্যবস্থা ma khlainai okokno bono sajak tabuk tamukhai naigrana jodi no borok kuno action khlai hangkai जों chini step जों mananai जों bo andolon makhane mia sarik rogono ang chini hejamara rogo जों horo जों protest rok khlaika mosal rok sogui norok nai mankhana angni jikri phano borok bai kok saloi a program rok khlaika chini mandai rogo atisharok protest rok khlaika Bisramganjo tini killa rogo bo khlaijaknai tebo जों सारा Tripura ni Tiprasa jotono thansa ngino omo hai samurokno जों ma khlaithai karon bui naisigui tongo je Tripura ni Tiprasa rok bomo haike samung khaitong bahaike samung khaitong borok ki Tiprasa busu hamjaklai borok amo nai tongo tinio जों tewisa haino hai SPB kok sanai bumti agokha busu agokha samung te takuk Biswajit Debarmani nagobo जों thangnai ke belai kheno kha khamlaijak amte hai gotna rok te tangthung abo जों naio hai peno Tripura ni jotono no Tiprasa rok nang koinai je amo gotona to ngui thangka hai peno जों jotono sabdan khaino ma tonglainai karon chini Prashanto Koloida Prashanto Tamsaba movement ma kholainai all Tripura indara movement অবশ্যই ma khlainai all Tripura no khlainai mia sari jati motamuti je mansak jotono khlai tongo जों khlai ka hingkai koekdin bising sara Tripura joto jagao no जों movement khlainani bagui ready khlainani thangui tongo ke tabuk जों jotono beaini samung khaiwi গণতান্ত্রিক heke democratic right no जों samung ma khlaithai karon जों democratic country o tongoi ba tong democratic way no lai जों follow ma khlainai ke law tongo je jaga 144 rijago omo haike chini borok no omo haike bumani जों naisigi tongya o video clips rok tongo o video clips saboti saka sabni mobile be tisaka amo joto bebak no borok crime branch ni tui te cyber crime ni tui borok investigation ekdom speed o soliri tonio gisung tabuk naina omono naina nangnai je tamo step nakha o koekdin bising amono tabuk totally present status norno omono ang saka je duita case wngkha kaisa sorkari babe sumoto case te kaisa takuk Biswajit je jaga chakri khlaio a jagani in charge borok mia kaisa FIR khlaikya
Sky Max tamsaka sar ani kaisa kotor request Chandan Chatterjee no case khaina nangkha bini kok thai rok taku SK Max Chandan Chatterjee ya শুধু চন্দ্র চ্যাটার্জি সিমিয়া মিজু কনভেনশন ni je neta rok borok ni against bo adino sumoto case government naka te mia je fair service ni in charge bobo case khaike Onil Joy Meska tamsaka right kok nosar chung busuk lai murder khaijak tongsina isar abono chung tei solia mother khaijak agini simi khaijagui tongo tabo khaijagui tongo chung aboni bagui no chung thansa khai kokma chaplainai kokma salainai hingke faidi jotono taku Biswajit ni nok ni borok nok hakam khamaya phalai.